Nilinon 39 floor ang song sido. Arum ke lang ring meme. Pinialok ke liflong penatang cheng kona. Nilinon my home sayup kelong sido. Into ipik 39 floor ang do. 39 floor on 36 floor along sa dambo. Into ipik laso building. Ang song pen ang paklan ko. Nilinon 36 floor along sigata. Nilinon 36 floor ang song sido. Ang song pen ang paklan ko. Building into epic. Nilinon 39 floor ang song sido. View ke lang meso kali 39 floor pan. Nili 39 floor lang ponat lo non kachadam po nili. Lift pen arum achadam po. 39 floor pen arum ke lang meso kali. Ring meme. Nili non arum madam po. Nili non Haldiram restaurant along sido arlo nang paklang connect po. Haldiram restaurant lang में पिक्चर पलांग में हो ये स्वीट ऐसे लो ऑर्डर रेडी बॉम लो Swiggy order in Hong Kong order packing bomb la Nalinon Haldiram along sido washroom safa pick clean pick Giri chipak reng dem lo lage Nilinon Beijing Bistro restaurant along order kian damlo restaurant nang paklan ko Beijing Bistro restaurant lang me pick nangli tum hanta nang paklang ik ko arlo camera uthailong jine uthailong lene ne anta na paklang ji phan bori po Beijing Bistro restaurant along sido the restaurant is beautiful Buddha amorti do lang me pick Ambur biryani along biryani chomeo they have best biryani Nilinon Japan restaurant nang paklang po 3rd floor along lift chingpu aloyo Far East Asia along damna 3rd floor press along nili 3rd floor le along lift pachingku mano lahan lo jo arlo pen uthai long lene pen guys tam cholong lok lo video ka banay apot mune rabe hole video banay hota ho permission nang entu ta ho video banay ni apran video banay na dalo mo kapre garni permission nc nang paklang pakapo restaurant Nilinon kitchen lapen bar along sido bar ke lang meso kali kitchen lang me pick lapen arlo suta lang me odo Nili non South Indian restaurant along sido Kuri Kura Chitti Gari restaurant along
security guard lo ar lu tam long le hong si order kang hong na order ready de la ar lu kilu tam permission ave pinini 10 hours spent 1269 rupees kilo good night lo penable che tong thuik na